Ég með 3 umtalsefni, en þau eru bara ætluð mystikurum. Svo nú ætla ég að hugsa fyrsta umtalsefnið. Synd að sæta að rífast. Það svo viðkvæm. Búin að ná þessu. Ekkert spurning að vera sammála svona. Þá það næsta umtalsefni. Hreinsa á öskin. Það var nefnilega þurrka á. Nei, ég alveg jafn mikið á báðum áttum eins og þú þetta mál. Þetta bara svona tjá mig þetta. Ok. Þá er það 3. umtalsefnið. Kælingur. Svo er gróðum á því. Ég fór pota með ekki. Nei maður, þú veist, hvað maður að segja, sko. Allavega, mystikararnir eru búin að ná þessu 3 umtalsefnum. Komment ef að, þú veist, þú voru ykkur við að bæta og getur gert það með, ef heldur niður allt takkanum á tölvunni, allt knappinn sem er við hliðin á bílsláni, allt lykillinn, vinstra megin, og þú með talnalyklaborð, eins og er á stóru tölvunum, og slærinn allt, heldur allt lykillinn minni og slærinn 255, þá slærinn ósýnilegan karakter. Mjög gott að nota það í lykilorðum. Þetta er engum í huga að dýrka upp. Þú getur til að skrifa þessi lykilorð 1, svo ósýnilegur karakter og orðabil. E-I-T-T, ósýnilegt, O-R-E-A-B-I-L. Dýrka það enginn upp. Þannig að þú getur skrifað með ósýnilega karakterinu komment þessi 3 umtalsefni. Ég var að hlusta á Stöð 2 á hann, bara svona svo ég bæti við, það er svona komið upp í hugan. Ég hlusta í skrappi á föstudagur 3. júní 2016 og ég skrappir hún í bæinn og mér í sígarettur og snakk og svo eitthvað handa hundurinn. Þau vita af því, sko. Þau fá nefnilega, sko, þegar ég er að gera nammi við andaði, þau fá fullt af hundama, sko. Svona gef ég þeim nammi, sko. Þau vita að það eru til nú 3 svona hundakæfur. Þú veist, ekki hundakæfur, en kæfur handa hundum. Og þá fá þau, sko, frankinsens út á. Og 2 þeirra sem að þarf að nudda með frankinsens fá frankinsens líka. En ég skrapp í bæinn á hann og kaupa þetta og fekk mér ís og svo gott veður, það er 14-15 stegi hitt. Það var gæðir 18 stegi hittin í Laugardal. Það var bara komið sumar, bara wow. Og ég þarf að búin á bílum minn.
var að útvega með mjallabón í vikunni. Það þýðir að maður bónar svona stóran flöt í einu. En maður þarf að geta bón aftur fyrir þetta 2 ár. Sko. Já, ég hlustaði á Rás 2 meðan ég borðaði ísinn. Og það var einhver áróðursþáttur í útvarpinu, svona alveg, bara einhver svona ung útvarpskona að fara í gegnum, sko, reyna að hljóma hlutlaus umsögn hatursdeildina hjá lögreglunni. Og ég hlusta á þetta, það var ekkert annað sem ég hef ekki heyrt áður, sko, sem ekki búið að tala þú veist, eitthvað daglega á erlendum miðlunum í 50 til 100 ár. En mér finnst áhugavert að síðan við Axel fórum að hafa hátt, hefur verið tekin svona eins og sé framkvæmt áætlun. Skref fyrir skref síðustu 3 ár verið að byggja upp undirbúning undir það að geta tekið hart á fólki sem segir óvinsæla hluti. Nei, hvaða vitleysi er? Þetta bara verið að koma í veg fyrir það að fólk sé með hatursáróður á samskiptamiðlunum eins og gegn múslimum og gegn konum og svona. Þannig byrjar þetta tekið skref fyrir skref. Lestu bókina Propaganda eftir Edward Bernays, lestu Public Opinion eftir Walter Lippmann og farðu í gegnum nokkra fyrirlestrunum hans Noam Chomsky sem heitir undir titlinu Manufacturing Consent. Íslendingar eiga að vita þessa hluti. Þeir eru svo vel menntaðir á, þó þessi allt á sömu bókina. Og við erum nú svolítið þykk, er það ekki? En það er svona laumað inn, sko, já, sko, fjölmiðlar í Bandaríkjunum vilja til dæmis ekki í dag taka auglýsingar fyrirtæki í Bandaríkjunum vilja ekki auglýsa í dag hjá fréttamiðlum sem að leyfa til dæmis rasisma. Þetta er lygi. Þú veist, leyfa rasisma í athugasemdagerðum. Þetta er lygi. Stórfyrirtæki í Bandaríkjunum í augum síonista auglýsa ekki í fjölmiðlum sem leyfa antisemitisma. Þetta er bara annað orðalag yfir sama hlutin. Það eru bara 2 aðilar á Íslandi í dag sem leyfa sér að tala hluti sem að ADL, Anti-Defamation League í Bandaríkjunum, flokkar sem antisemitisma. Það er ég og Axel. Og jú, Pegida Ísland. En í dag, sko, það er svolítið merkilegt nefnilega sem kom fram í þessu þætti. Það var 2 ef ekki 3 minnt á það að stjórnarskráin íslenska leyfir við ritskoðun ef að það sem hún segir ógnar almennu velsæmi. Ég tók eftir þessu þegar ég las stjórnarskrána fyrst. Ég hef ekki haft orð á þessu hingað til að því fólk heldur það nefnilega íslenska stjórnarskráin. Sko, stjórnarskráin segir ekki má ritskoða það sem hún segir nema það ógni almennu velsæmi. Sko, stjórnarskrá íslenska lýðveldisins er lygaskjal. Það segir eitt og meina annað. Það eru fullt af greinum sem eru þannig. En og þetta er í hegningarlögum líka. Það má setja því alltaf 6 ára fangelsi eða 2 ára fangelsi. Ef þú segir eitthvað sem ógnar almennu velsæmi, þá er bara eftir að setja lög sem skilgreina hvað er almennilega velsæmi. Og sko, meðan stjarft álitur hugar skertur skrílinn er ekki að skipta sér af þessum málum og lætur spinna sig upp í alls konar vitleysu og íta á tilfinningatakkana í sér, þá er stutt í það að það verði farið að setja menni eins og mig og Ása Ernst Sundell í fangelsi fyrir að gagnrýna síonista. Ég fíla sko gyðinga alveg í tætlur, en það er engir gyðingar í Ísrael. Sko, gyðingar eru ekki semítar. Að vera gyðingur er ekki kynþáttur eða ættstofn. Það er trú. Ding dong, þú veist. En fólk sem að kaupir og les bókaborðið Þjóðarbláana Íslam og styður ofsóknir gegn trúarbrögðum og trúarbragðastríð og sér ekki í gegnum áróður. Eins og fólk tekur eftir, ég er að byrja að hætta að gera vídeóin mín, þetta er svona
Þú veist, ég er að byrja á því í sumar að gera eitthvað nýtt. Ég ætla að fara að gera eins og Frans frá Assisi. Ég er búinn að fatta okkur að hann predika yfir fuglum. Ég ætla að vera að stunda það að fara út einu svona dag og tala við fuglana í svona 5 mínútur í senn. Þess að þeir skilja, sko. Þeir eru búin að sjá heiminn, farfuglarnir. Það er enda fullt af farfuglum á Íslandi sem að þykjast þeirra búin að sjá heiminn. En sko þegar maður er dáleiddur og sér maður það sem maður heldur að maður eigi að sjá. Eða maður heldur að maður sé að sjá það sem maður sé. Nei, veist, íslenska þjóðin er. Þannig að hálf þjóðin segir ég sé skíthöll, svo við bara segjum hálf þjóðin er að lýsa sjálfum sér þegar hún lýsir mér. Ég náttúrulega með dómu upp og að ég sé skíthöll. Það er bara þannig. Það er engin Íslendingur sem átt að sjá því að íslenska lögreglan skýtur fólk og er undirbúið það að geta sett fólk í fangelsi fyrir skoðanir sínar. Hvers vegna? Hvað er ég búinn að vera að segja lengi? Ljósið úr norðri kviknar hér og meitlararnir vilja kæfa það í fæðingu. Þeir eru nefnilega að trúa sko, þeir sem skrásettu þessu spáttuma eru meitlarar sjálfir. Þeir óttast þetta. Öll þjóðfélagsverkfræði gegn Íslendingum síðustu 8 aldirnar snýst það að kæfa ljósið úr norðri. Það verður ekkert kæft, það verður reynt. En sko skítapakk sem sér ekki þegar verið að kæfa á því hreina hugsun, þá er ekkert skilið að vera hérna. Fyrirgeðu hvernig ég tala, en sko fólk sem heldur að hafi réttindi og veit ekki hvað hugtakið réttindi merkir. Það er ekki til maður innan heimspekigeirans sem að trúir því að þú hegir sjálfkrafa skilið einhver réttindi, en þú ert alls ekki skilið réttindi sem þú ekki berst fyrir og ekki stendur með. Enga veginn. Réttindi er, ef þú heldur að það veri einhver réttindi bara því að einhvern legaplagg úthlutar því réttindum, þá sérðu ekki að þú ert dýr inn í búri. Þó þú efni á að kaupa fínan bíl á láni eða einhverja íbúðarholu á láni eða mæta í einhverja vinnu af því þú verður einhver próf upp og þú hafi lesið einhverja bækur, það gerir þig ekki merkilega manneskju. Þetta er fólk út allan heim sem að berjast fyrir lífi sínu, berjast fyrir því að geta verið manneskjur í þessu myrkra heimi sem við búum í. Sem veit hvað réttindi eru og að berjast fyrir sérnum réttindum. Eða berjast fyrir því að frelsið þeirra sem manneskjur sé ekki tekið af þeim og þau látin fá réttindi í staði. Það er gott sem einn heimspekingur sagði sem ég var að hlusta á fyrirlestur í dag. Hann sagði réttindi, hann er heimspekingur, sko, hann sagði réttindi tilheyra þeim sem hafa skyldur. Hver eru þínar skyldur? Og hvernig var þínum skyldum komið inn í hausinn á þér? Eftir hvaða leiðum? Prófaðu að segja þetta í partí. Sjáðu hversu fljótt mannabarnin munu púa þig niður. Bara hefur tekið eitthvað fólkið þjótt og líkið þetta gömul gildi. Hérna á þessu fagra, hreina landi. Sjáðu bara, ég var að fatta í morgun, hvað er Guðni, uppvakningurinn Guðni sem að svo margir ætla að kjósa því þeim er sagt að gera það. Sem að sjá ekki að RÚV bjó til þennan frambjóðanda og búinn til eftir uppskrift. Lestu fyrrnefndar bækur. Við sem erum aktivistarnir, sem erum að spá í samsæriskenningar og skoða erlend svona exposing vídeó og fleira dóti, við sjáum þetta. Það er svo opin bók eins og eftir uppskrift. Hér er sjá mér þess að velmennta fólk, sko, fólk sem er vel að sér og gengur vel í lífinu sem alveg bara, já, ég ætla að kjósa hann. Og bara alveg, ég handa Davíð. Það er enginn að sjá hvað er í gangi. Guðni
hún með telt fram af 9 eigendaklíku landsins. Davíð Oddsson tilheyrir gömlu eigendaklíkunni sem var stofnuð 1969. Við Axel margflettum ofan af því í djúpköfunum undanfarin 1,5 dag að það var eitthvað gruggugt sem gerðist á landinu 68 og 69. Öll ríkisfyrirtækin voru stofnuð 69, kennitalan. Og þetta voru síldara kreppa árunum, þegar það var landflótti hér og mikil kreppa og húseignir voru þetta hirtar af fólki. Sunna mín. Já, hættu þessu röfli. Svona. Þessar tvær alltaf að rífast. Þessi er eins og að segja eina hefur ekki röfla, af því að aðal alfatíkin að borða. Og hún myndir eitthvað ekki slást í sölu, sko. Hún er snillingur, svo. Og hún snillingur. Hún skilgreinir sín réttindi sjálf. Hún er langminnstæðin. Nei, hvert var ég komin, já. Já, þetta er bara margrætt í djúpköfunum, ég minnst á þetta. Við flettum ofan að því algjöru tilviljun í djúpköfunum og við fórum oft ofan í þetta við Axel Pétur Axelsson á Frelsa TV að það er eins og landið og þjóðin hafi skipt eigendur árin 68, 69 og 70. Við höfum ekki fundið út nákvæmlega hvað var í gangi eða hvernig það var gert og svo framvegis. Ég fann út nýlega og benti á að það væru greinilegar tengingar við George Soros sem að stofnaði reyndar Quantum Fund á með $6 milljón frá Rothschild árið 69. Og Jim Rogers, besti vinur hans, sem stofnaði hans fjármálaveldi, er tengdur Genakára. Kom hingað sérstaklega í heimsókn til hans og tóku vídeó af því. Genakári hóf árásirnar á Sigmund Davíð og Framsóknarflokkinn í haust, en snar þagnaði leið á Panama-skjölin tóku við. Og það er svo greinilegt, ef við skoðum til dæmis bara blóðgjafamyndina að skoðuna, að þetta tengist heilbrigðiskerfinu sem er í gangi. Ég er búinn að fletta ofan á því að Iceland Decode, ég dansi að leita mynd síðan alltaf. Nei, ég er búinn að nota hana. Nei, ég er hérna með blöð, sko. Það, þú veist, ef það er 100 gubbar eða eitthvað, þá er ég alltaf með einhver blöð, sko. Já, myndin er hann. Það var nefnilega leið og árásir Genakára, ég rakst á bara myndum daginn í blaðabúnkana mínum. Leið og Genakára árásirnar byrjuðu í haust, með svipa leiti, þá voru líka blóðgjafamynd á forsíðu Fréttatímans. Man ekki hvort það voru landsbjargarfólk eða kennarar eða það var eitthvað svona lið, sko. En hérna, ég er með þvottavél í gangi, en ég rakst á þetta nýlega og ég veit að fólk skilur mig ekki, ég veit að fólk fattar þetta ekki. Það er samt einn og einn sem er að byrja að fatta. Og Guðni tilheyrir þessari akademíu, þessari stjárfdáleitu Steinrunnu akademíu, ég nefna dæmi. Hann er sagnfræðiprófessor og einn vinur minn, hann Markús vinur minn, hann er sagnfræðingur sem að líklega hefur hann setið tíma hjá prófessornum, skrifaði flotta sagnfræðiritgerð helförina í Heitafjörð. Ég geymdi þessa greina því ákvað að fara í gegnum heimildalistan. Þannig að ég kannaðist margt í heimildunum sem að menn eins og Robert Forson og David Irving eru löngu búin að tæta í sig. Svo daginn þá ákvað ég taka fyrstu heimildina sem var Ian Kershaw sem er helfarar sagnfræðingur. Ég hafði aldrei heyrt talað hann, en hann var vitnað í hann á einum eða tveimur stöðum í ritgerðinni hans Markúsar, alveg bara sjáðu, þú veist, þetta sagði hann þetta, þú veist, helfurinn í Evrópu, sko. Svo ég fór og tekka á því hvað er sagt Ian Kershaw, ég var revisionistum og hann er tættur í spað. Bara, það tók 10 mínúna lesningur og hann bara tættur í spað. Það sem ég á við er að sagnfræðingar í opinberri akademíu eða læknar, eða stærðfræðingar, eða heimspekingar, eða lögfræðingar, eða prestar, eða hvað, þú veist, félagsráðgjafar, félagsfræðingar og svo framvegis. Þeir lesa bókina sem færibandinu færist nær. Og prófessorinn þeim segir hvernig á skiljana og svo skrifaði ritgerð, svo fá þeir stimpil sem heitir BA-próf.
Svo koma þeir í viðtal frammi fyrir þér og segja þér einhvern þvætting sem að hljómar vel í eyrunum. Náður þessu. Ég tók nú reynda bara þessa fyrstu heimild, ég ætla að taka þér svona á færibandi, ég er búin að bara tóka afrita þessu öllu saman. Þetta er svona áhugamál hjá mér, sko. Ég er ekkert að fara að taka Markús í gegn. Markús er minn uppáhalds útvarpsmaður, hann er einu útvarpsmaðurinn sem ég kemur viðtali á. Þannig ég voga mér ekki að móðga hann. Ég mun ekki segja þetta opinberlega, þetta er bara eitthvað sem ég segi vinum mínum í vídeói. En Markús veit nú alveg að við erum ekki sammála ýmislegt í sagnfræðinni, sko. En hann veit miklu meira sagnfræði ég, hann gæti rúllað mér upp í einu útvarpsviðtali, sko. En það skiptir ekki alveg öllu máli. Vegna þess að ég er ekki sagnfræðingur, það sem ég er að segja það er til önnur hlið á málunum sem við erum ekki að sjá. Og það er alltaf hægt að grafa niður á hverjum einasta punkt. Þú finnur punkt, svo tengir þú annan punkt, en á hverjum einasta punkt getur þú grafið þig niður. Og fundir fleiri punktar bara beint undir. Og þetta er hinn almenni Íslendingur of stjarft álitur og steinrunninn til að skilja. Þegar ég segi gólem eða umskiptingur, þá er það manneskja, sko, en það er búið að skipta sálina í henni. Eða þá hún orðin steinrunnin. Sálin orðin steinrunnin, það er ekki lengur líf í henni. Eða hún er og hefur verið kæfð. Þó skrokkun hreyfi sig og hann getur notað fullt af setningum, þú veist, ef þú hlustar á fólk eins og það talar, þá heyrir það endurtekur setningar sem það hefur heyrt og kann ekki að splæsa þeim saman. Ef þú fylgist með til hans þegar ég svara, þá sjaldan að ég lendi í yfirvöldum á netinu og þú sér hvernig ég svara, þá sérðu í rauninni svara ég ekkert endilega vel. Ég bara passa að setja löng og flókin orð. Fólk leggur ekki í svoleiðis. Fólk er svo vel menntað á bókina sína. Það var bara að tala eins og hljómir svo þú vitir hvað þetta segja. Já, þetta er áskorun. Steinrunna fíblið þetta. Guðna er teflt fram af ákveðnum hluta elítunar. Það hljóta allir að sjá þetta. Þetta hefur ekkert að gera með mannin, þetta hefur að gera með þá sem eiga mannin. Og honum er stýrt í gegnum þær hugmyndir sem hann trúir á og í gegnum þá hagsmuni sem hann þorir ekki að fórna. Þorir hann að fórna prófessorstöðunni sinni? Vistu hvar konan hans var hefur unnið? Hafa Íslendingar tekkað á því hvar hann hefur unnið þessi kona? Og fyrir hverja? Ég dokkaði það eitthvað tíma daginn. Það er bara beint í ferilskráninnar, ef hún er ekki búin að hreinsa hana. Ég ætla ekki að segja það hér. Ég endurtek mig ekki. Ég guppa salka á því að hætta þessu. Sko. Það er sumarið, sko. Það er í því núna eftir veturina. Ég ætla gras og dreifum þetta bara. Já. Geng svo betur frá svo eftir. Sko. Ég ætla fyrst gras bara til þess að geta hreinsa. Þau detoxa með grasi. Salka nei. Átökin á milli Guðna og Davís eru átökin á milli tveggja arma elítunar. Ég byrjaði að spá fyrir þetta í nóvember. Ég get eftir listi á hann Guðnjan. Veistu hvað hann gerði einu sinni? Fyrir 9 árum í dag. Líf mitt hefur verið helviti síðan. Það er nú allt í lagi, ég er svona, þú veist nú hvers konar maður ég er. Ég hef ekki skilið eiga neitt líf og sjálfsægilega á Íslandi. Ég er í rauninni ekki að tala um forsetaframboð, en ég er bara að tala um þessa tvo aðila.
hvernig þeim telt fram. Andri Snær. Ég veit ekki hverjir teldu honum eiginlega fram. Ég veit ekki hvað það er. Greinlegt að það var ekki þetta, en einhverjir teldu honum fram. Við sjáum það hvernig honum var telt fram þegar hann byrjaði. Og honum var telt fram og svo yllt til hliðar. Við sjáum það hvað hann fekk mikið fylgi fyrstu 2 dagana sem hann var frammi. Ég er nú búinn að segja ýmis orð Sturla og framboðið hans. Ég er búinn að kjósa Sturla og tók nú viðtal við hann í gær og sett á netið. Það var bara leitt að það skildi verið hljóðtruflanir en innihaldið er gott og ég stend við það sem ég sagði við viðtalinu. Ég hefði viljað bara vera innandyra svo við getum verið í friði og tekið 2-3 tími að fara og bóla kafi um svona hluti sem að fólk sér ekki samvægt við Sturla. Þetta er nefnilega góð manneskja. Sturla gildir hugtak sem einu sinni hafði merking á Íslandi sem heitir drengur góður, heiðursmaður. Það er það sem að stjárnstáletir umskiptingar og uppvakningar skilja ekki. Þessi gildi er ekkert fallin og gildi. Og það er stór hópur Íslendinga og vaxandi hópur Íslendingar sem að lifir eftir þessum gildum, sem er að endurreisa þessi gildi. Nema þú færð ekki að sjá neitt það í mokkanum eða á RÚV. Skrúvjú. Sjáðu bara þetta, það á að fara löglega ritskoðun. Birgitta er búin að greiða atkvæði með því að reisa hér NSA Ísland, Þjóðaröryggisstofnun Íslands. Það ætti í rauninni sanna allt það sem við Axel Pétur höfum verið að segja Píratana og Birgittu síðustu 2 árin. Ég veit ekki hvað ég eða hann eða við getum fleira sagt, sko. Djúpkaðanir eru allavega, hafa ekki verið núna í bili og ég veit ekki hvort það byrja aftur í sumar. Við höfum ekki rætt það bara, við bara báðir hættum þessu, við erum búin að fara í gegnum sko svo margt. Og það eru, ég til dæmis, ég nenni í rauninni ekki djúpkaðanum eins og og ég nenni varla vídeónum mínum. Ég veit ekkert með hann, við höfum ekki rætt það, en ég menna að Axel er ekki að fara neitt, ég er ekki að fara neitt. Ef að tími kemur á við gerum þessu hlut aftur, þá gerist það bara. Eða ekki, ég menna það skiptir ekki öllu máli. Sko, ef þú færir í gegnum nokkra djúpkaðanir, bara, frá þér byrjuðu fyrir 18 mánuðum síðan. Það þarf ekki að fara í gegnum allar, það er svolítið mikið efni, en ef þú færir í gegnum djúpkaðanir, þá myndir þú sjá Ísland, eins og það hefur, hvernig voru þetta? Þá myndir þú sjá að það sem við sáum þegar við vorum að byrja að tala saman fyrir tæpum 2 árum síðan, bera saman bækur okkar, þannig séð. Ef þú skoðar Ísland í dag, í júní 2016, og berð saman við það sem við Axel Pétur vorum að tala fyrir 18 mánuðum, þá sérðu dálítið sérstaka mynd. Vegna þess að þú sérðu að það sem við vorum að segja fyrir 18 mánuðum er að gerast í dag. Þetta er hin bókin. Og ég veit ekki, þess vegna ég svona hafa orð á þessu, að ég veit ekki hvort Axel er með sammála hérna, en með það sem ég er að fara að segja, að ég er að upplifa sjálf mig núna, að það er ekkert meira að segja. Það er búið í mínum augum, ég er búin að bera vitni, I have given a testimony. Ég er búin að gefa vitnisburð bæði fyrir minni þjóð og fyrir heiminum. Og ég hef ekkert meira að segja. Þannig það þarf ekkert að ítreka vitnisburðin. Vegna þess að hann heyrist þeim sem hafa eyru til að heyra. Og það eru þeir sem að vilja tengja. Og þeir sem að vilja tengja er ekki að fara að vera fylgjendur eins eða eins. Þeir eru bara að fara að tengja. Ég vil að sýna þér. Ég er svo gaman nú orðið að sýna fólki, sko, býtu. Hérna er ég með svona. Ok. Ég sýna þér hvað gerist þegar tengir.
Veistu hvað gerðist þegar ég tengdi? Þetta gerist þegar þú tengir. Sjáandi. Exodus virkar svona. Segjum hérna. Það eru 5 manns hérna í herbygginu. 5 manns. Við erum öll í sama verkvanginum, sama vanginum. Vangur er realm. Já, plattform. Realm og plattform, þetta er svona, realm er aðeins víðara, en það skiptir ekki öllu máli. Þetta er svona, nú ákveður einn að tengja. Hann áfram á sömu hendi, en hann er farin að sjá eins og hann tilheyrir öðrum heimi. Og ég er að upplifa í dag að allum sá vitnisburður sem ég hef gefið hefur fært mig úr einum heimi yfir í annan. Og ég er að skynja að það er fólk að tala við mig í dag sem hefur verið með samferða. Þetta hljómar svolítið spooky. En sko, þetta er ósýnilegt. Þú sérð manneskjuna ennþá, því hún er ennþá í sama realm, en hún er ekki í sama universi, hún er ekki í sama veröld, sko. Þetta er Exodusið. Fólk sem að, það sem tíðnin breytist. Þú verður að sjá hlutu öðruvísi, þú verður að sjá eitthvað sem aðrir sjá ekki. Ég er að upplifa það, þú veist, eins og þegar maður er að hitta mystikera, annað fólk, eða ekki mystikera, bara fólk sem hefur stillt tíðnina sína. Að við þurfum, alveg eins og þegar þú lampar inn í sjoppu og segir pulsum öll, þú þarft ekki að segja hvað þú áttu við. En ef þú færir til Írlands og færir inn í sjoppu og segir pulsum öllu, þá þeir skil ekki hvað þú áttu við. Það er alveg til pulsur á Írlandi, þú voru bara að leita þeim. En þú þekkir þetta þegar þú færir til útlanda, ég held þú talir sama tungumál, þú fer til hans bara til London og talar ensku. Af því að þú kunnir rétt orð, af því það er annar hugur á bakvið. Þú tilheyrir heimsmynd Íslendingsins. Það tekur því smá tíma að tengjast heimsmynd Londonbúans. Og þetta þekkir ef þú hefur ferðast. Og þá veistu hvað ég á við. Að það, sko, heimsmynd er skilin án orða. Og það hafa í rauninni átt sér stað alveg gríðarlega mikla breytingar núna í vetur á Íslandi. Og ég er ekki að tala það sem hún sérði í gegnum síu fjölmiðla eða í gegnum síur hinna skjádálitu. Það hafa gerst ósýnilegi hlutir sem fólk sem hefur sýn getur séð og hefur séð og er að vinna með á fleygiferð og okkur fjölgar. Og við erum öll sístarfandi, við erum öll aktív. Og ég verð að segja svo ég veit ekkert hvað við erum að gera því að við erum bara tengd. Síminn veit ekkert hvað er að koma hana. Hann veit bara að hann er að laða sig. Veist, hann er bara því sko. Þú sér það. Eins og eitthvað sagði, það er ekki nóg að fara að læknum, þú voru líka að tala uppsprettunum. Sko, uppsprettan, lækurinn og þú geta verið eitt. Þegar ég nefndi á hana að ég væri búinn að kjósa Sturla, ég er að taka þetta fram að því að ég sagt allan á 2 vídeóum að ég styðji hann í annað sæti. Ég veit ekkert hvort Sturla veit að ég hef sagt þetta. Ég var ekkert að spyrja hann að því. En sko, ég styð Sturla vegna þess að hann er eini forsetaframbjóðandi á lýðveldistímanum sem er einn af okkur, einn af fólkinu í landinu, sem er ekki búinn til af elitunni, sem er ekki telt fram af elitunni. Þvert á móti, þeir eru að koma í veg fyrir hann.
Og þetta virðist alþýðan ekki skilja. Hún svo stjarf steinrunnin inni fyrir. Og það virðist enginn skilja hvað hún á við þegar hún að tala stjórnarskrána. Þessi sami skríll skilur ekki að hvað í gangi núna varðandi stjórnarskrárkosninguna. Þetta sami skríll og búin að vera að röfla síðan 2012 að nýja stjórnarskrá. Þegar ég las stjórnarskrárdrögin frá 2012, það í rauninni engin breyting. Nema það einhver aðeins vandaðra orðalag í sumum hlutum sem leyfir fjölþjóðasamtökum að eignast landið. Eins og til þess að UNESCO að taka yfir hálendi Íslands. Svona sem dæmi. Eða TISA-samningarnir og TTIP-samningarnir og TTIP-samningarnir. Prófa að spyrja fólk út á götu hvort það hafi heyrt þessa samninga. Já. Þegar ég segi Sturla í annarsæti þá á ég við. Ég styð ekki það einveldis fyrirkomulag sem lýðveldið notar. Ég vil engan mann í þetta valdasæti. Ekki eins og það er skipulagt. Ég vil þjóðveldi. Ég hef enga trú á að forsetakosningar á Íslandi breyti einu en einu. Vegna þess að þetta snýst ekki mannin, þetta snýst elituna sem á hann. Og ég varpaði fram fyrir samsæriskenningu í einu vídeói, það var alveg möguleiki að það væri hluti af elitunni, væri búin að skipuleika hvað gerum við til þess að tryggja völd okkar ef Sturla vinnur. Vegna þess að segjum sem svona myndi vinna, þá verður 180 gráðu snúningur á landinu, vegna þess að það verður farið í fyrsta skipti í 70 ára sögu lýðveldisins, farið eftir stjórnarskrárvegi. Og fólki verður færð lýðræði sem það hefur ekki barist fyrir. Hvað með undirskriftir? Ég er búin að svara því svo oft. Og ég er búin að segja oft, og ég ætla að segja einu sinni enn. Ég sá forsíðu fréttablaðinu ég sá án fréttatíminn, ég átti við fréttablaðið. Ég sá forsíðu í vikunni frá fréttablaðinu. 70% vilja frekar kosningu í haust. Þetta er gert svona. Ef gengið verður til kosninga á árinu, hvort viltu kosningar í vor eða haust? Þannig er spurningin. Það var ekki spurt, viltu kjósa á árinu? En sitjandi ríkisstjórn er svo óvinsæl. Flestir myndu segja já. Það er enginn sem fattar að síðan 2013 hafa verið í gangi breytingar á stjórnarskránni til að koma inn því sem mistókst að koma inn 2012. Því að logið í fólk að þessi verið að gera það fyrir fólk, að kröfu fólksins. Það verið að lauma því inn til þess að þeir geti komið í áð fyrir 2017 þegar það var sagt í reglunum 2013 að það þarf að gera þetta fyrir 2017 til þess að þessi hægt þarf að rjúfa þing á kjörtímabilinu og kjósa aftur. Og hugsanlega er Framsóknarflokkurinn sá eini sem er líklegur til þess að standa ekki við baki á því. Mér sýnist það á öllu því sem ég er að sjá. Sagði ég áðan steinrunnið fífl. Ég átti ekki endilega við þig, þú veist það. Ég átti við hinn upplýsta, langskólagengna Íslending sem er á eina bókina að lærðinu. Og er með hringlandi fyrirsagnir í hausnum á þér. Vorið 1968 þá voru samskonar átök forsetaembættið eins og er núna 2016. Þessu man enginn eftir. Og eini sagnfræðingurinn sem myndi tala það er einmitt í frambúði núna. En hann myndi aldrei tala það. Hann hefur sagt þér hvítþvegna útgáfu af sögu forsetaembættisins. Sérðu hvers konar framleiðsla
pakka umbúða framleiðsla þetta á forsetahefni og fólk kengir þessu. Ég þekki ekki Guðna, ég hef ekkert hennan mann að segja. Ég hef enga skoðun á einstaklingnum. En ég sé út gluggann minn. Ljóri sálar minnar. Hvað á þessi maður, sameiginlega, hvað hún að gerast? Vorið 68 Vorið 68 teldi nýja eigenda elitan fram akademískum fornleifafræðingi og núna akademískum sagnfræðingi. Hvað getur verið þjóðlegra en það fyrir stjarft áleitan skrílinn, sem veit ekki hvað forsetinn þeirra er. Lítur á hann bara sem íkon, tákngerving, skurðgoð. Þegar Jósúa Maríusson lokaði augunum á stjörnum forðum daga, á rofnaði fortjald musterisins. Og þá kom í ljós að það var engin sáttmálsverk. Málið er að í huga skjalavaldsins þá er stjórnarskráin sáttmálsverk. Það er ástæða fyrir því að dáleiðslan er sett upp þannig að þú lest ekki stjórnarskrá né skilur gildi hennar. Fortjald þessa musteris er að rofna. Það er enda löngu rofið í augum þeirra sem að sjá þetta fríkvensi. Svona gradual process eins og með valdstjórnina, sko. Nú eru þeir búin að vera í 3 ár líka að undirbúa það. Þeir megi koma inn á hvaða heimili sem er með hurðina á herðunum á þess að hafa dómsúrskurð eða neina kæru. Bara fléttaðu núna annars vegar, sko, það er gegn uppdiktuðum heimilisofbeldisákærum, sko. Ef grunur leikur á aktivismann. Og þetta er að gerast út öll lýðræðisríkin. Democracy, deceptocracy, demonic crazy. Lýðræði, lýðveldi. Þarf ég að segja eitthvað meira? Ef það þarf að endurtaka í eyrun á þér, svo þú fattir og munir og fattir, þá ertu dáleidd manneskja. Og svo vinnur ekki úr. Þú þarft bara bensíndælu í hausinn á þér. Ja, hvar sem henni er dælt niður, sko. Ef þú skoðar, ef þú þekktir innihaldið í ensku vídeónum mínum og ef þú hefur virkilega fylgst með, þá verður tekið eftir að ég með misbeinum hætti, ég er ekki alveg búinn með sumt að einabla, að sko bolsjevismin í Sovjetríkjunum var búinn til á Wall Street af fólki í Bandaríkjunum. Ég sýndi eiginlega bara óvart fram á það, en ég hef ekki gert mikið úr því, vegna þess að ég eiginlega fattaði það bara óvart. En ég sýndi mjög sterklega fram á að 41, þegar Þjóðverjar réðust á Sovétríkin, þá voru þeir að gera það til að koma í veg fyrir það að Sovétríkin myndu flæða yfir Evrópu. Og ég ætla ekki að rökstyðja það nánar hér. Það var alltaf til svo Íslendingur sem að, ég þyrfti klukkutíma til að útskýra fyrir þér hvernig ég fattaði það, en það, á hverju árinu fjölgar fólki erlendis sem er að byrja að fatta þetta og fjalla það. Og mér sagði viðurkenndir rússneskir sagnfræðingar sem fá ekki vinnu í vestrænum háskólum. Vestrænum akademíum, en eru samt sem hafa viðurkenndir á sínu sviði. Og sérstaklega einn hérna Oleg, man ekki hvað hann hét, hann hefur haldið fyrirlestra sko fyrir ameríska herinn, sem hefur sérhæft sig bara í hvað var að gerast 41.
Ég skrifa 2-3 bækur bara það. Og frábær fyrirlesari, ég bara man ekki nafnið á honum, ég með þetta bókamert. Þetta er nú streetrock.com, sko, svo ég geymi það. En, ok, kannski skiptir ekki öllu máli fyrir Íslendinginn því að hann skilur ekki svona flókið efni. Hann þyrfti að vera lærður á hefti 1 og 2 í sömu bókinni. En, sorry, fyrirgefðu, ég bara... Sko þegar ég byrjaði með Endurreisn þjóðveldi, hlusta á fyrstu 12 kaflana í Endurreisn þjóðveldi, bókinni minni Endurreisn þjóðveldi sem ég samdi 2012. Ég fyrirlít íslensku þjóðina í dag, algjörlega. Ég algjörlega af öllu mínu hjarta og sál fyrirlít þennan skríl sem byggir þetta land. Og ég legg ekkert út í neitt hérna, þú veist, þín öll heimska eitthvað því þið fatti ekki mig. Nei, þú veist, mér er drullu sama þó fólk fatti mig ekki. Heimskur er heimalinn skríll sem ekki skilur hvaðan hann kemur niður hvert hann er að fara og veit ekki einu sinni hvar hann býr. Þekkir ekki einu sinni innihald sömu bókarinnar sinnar. Vinnur ekki úr. Sér ekki táknin sem eru fyrir framan augun á honum alla daga. Mentar ekki á sér hausinn. Eða sálina sína. Þú veist, og gerir ekkert. Þekkir ekki munin og skoðun og afstöðu. Þú veist. Sem lætur dálega sig, sem lætur drama fíbla sig. Veistu hvað táknaði að fíbla einhvern? Veistu hvað upprunalega merking orðsins að fíbla einhvern merkir? Ég spurti þessu áður í vídeo, ég man ekki hvort ég útskýrði það þá, ég ætla sko ekki útskýrði það núna. Þú útskýrir ekki menningu fólks fyrir því sjálfu. Það sem var í gangi var að búa til ákveðin sovjetisma, bolsjevisma. Það veit enginn hvað bolsjevismi stóð fyrir. Menn segja að það var svona Stalin, tyranni, drepa milljónir. Nei, bolsjevismi var ákveðin hugmyndafræði, ákveðin aðferðafræði í stjórnun ríkishugmyndar sem er byggð á að hluta til á marxisma en að mjög miklu leyti á hegelisma sem er meirið að minna humanismi sem er byggð líka á Kant og Hume, heimspekingum sem meira eða minna og að hluta til Descartes sem meira eða minna bjuggu til hugtakið humanismi. Hvort að þú býrð við tveggjaflokkakerfi eins og í Bandaríkjunum eða fjölflokkakerfi eins og í Evrópu eða svona bolsjevisma eins og var í Sovétríkjunum og er að hluta til á Kúbu og hluta til í Kína. Þetta er allt saman humanismakerfi. Sá sem stjórnar þeim er sá sem heldur budduna á baku þau. Eða stjórnar ideológium eða ótta þeirra sem er með völdin. Sjáðu, ef embættismaðurinn sem stjórnar þér og eru valdi við þér og þó hann sem virðist óttalaus við þig af því hann er hærra en þú getur bókað að hann óttast eitthvað og það er einhver sem heldur þá þræði. Svona pæling var þekkt fyrir mörgum öldum. Þó hún sé ekki kennd í einu bókinni góðu. Það er kannski minnst á það í 3. hefti. Eða 4. Fyrirgefðu. Ég elska þessa samlíkingu. Sýni datti niður á hana. Ég veit ekki hvernig þú segir þetta á ensku. En pældi í menntakerfi sem þú færð frítt og þú ert skyldugur að mæta og fær allt á eina bók. Ætti að segja þér eitthvað. There is no such thing as a free lunch. Völd snúast völd en ekki lýðræði og ekki gildin sem hafa. Við erum dáleitt í ákveðnum gildum sem ger okkur auðstýranlegri. Nei, það getur ekki verið. Nei, ok, farðu. Það sem er í gangi í Bandaríkjunum í dag er bolsjevismi. Bandaríkjunum er stýrt í gegnum hugmyndafræði bolsjevismans. State capitalism. Og stateið er ekki lengur ríkið. Kongressið. Stateið eru
multinationals. Og það bankakerfi sem á það í Bandaríkjunum á Evrópu, og það allir sem rannsaka Evrópubandalagið og NATO vita að þetta er occupation authority. Það er að segja, þetta eru vassal states. Bandaríkin hernema ennþá Evrópu. Þau stjórna NATO, þau stjórna Evrópubandalaginu. Sjáðu bara yfirlýsingar Obama varðandi Brexit. Hversna eru íslenski fjölmiðlar nánast ekkert að fjalla Brexit og deilurnar sem í Englandi núna? Það eru miklar. Ég geti alveg gert heilt vídeo það Brexit, sko. Það er nefnilega stór hópur fólks í Bretlandi sem er vaknað, sem búið að fatta að they are occupied. Þau eru hernumin. Efnahagslega og hernaðarlega. Evrópa er hernumin af Bandaríkjunum Norður-Ameríku. Ísland líka. Sjáðu rökin að Davíðs fyrir því hann hefði stutt innrásin í Írak. Já, hver eru rökin að Guðna fyrir því að hann styður ekki lengur Evrópubandalagið? Það, þú veist, svona fólki er falt hæstbjóðanda. Og allt Ísland er þannig. Allir Íslendingar vildu evruna fyrir 8 árum. Núna vilja þeir hvað? Þeir vita það ekki einu sinni, því að það vantar fyrirsagninnar það. Þú veist, fyrirgefðu. Sko, fólk segir stundum fascist state, það er bara að koma fasistaríki. Það er það sem ég er undirbúið til þess að heyra. Það er enginn að segja, nei, þetta er ekki fasistaríki. Fasistaríkin unnuð allt öðru í sig. En það hefur engin hlutlaus umfjöllun verið fasistaríkin síðan 1940 og 1940. Í rauninni. Algjörlega. Í 76 ár hefur ekki, 76 ár hefur ekki verið til nein hlutlaus umfjöllun raunverulegan fasisma. Það var aldrei fasismi í Suður-Ameríku. Það voru herforingjastjórnir. Það var bara verið til 2 fasistaríki í heiminum. Það er Ítalía og Þýskaland. Vissirðu það að það eru þeir sem hafa rannsakað ræðurnar af Mussolini líkjunum við Trump. Trump-ræðurnar eru nánast bara skopstæling á ræðum Mussolini. En, ég ætla nú ekki út í þetta, sko, ég var svona pínlítið að skjóta mig í fótinn hérna, vegna þess að ég er að fara að segja að þetta er ekki fasismi. Sko, fasismi, ég skal einhvern tímann gera vídeo sem útskýri hvað fasismin er. En ég ætla ekki að gera það hér og nú. Það sem ég ætla að útskýra er að lögreglan er ekki að breytast í Gestapo. Ríkin sem við búum í eru ekki fasistaríki, þau eru bolsjevísk sovjetríki. Og lögregluríkið er KGB-ríki. KGB sem hét upprunalega NKVD vann allt öðruvísi en Gestapo. En ég minni þið á, þú hefur ekki fengið að vita neitt nema áróður Gestapo síðan síðustu 76 ár. Nei, ég ætla ekki að fara að réttlæta Gestapo, alls ekki. Ég er bara að segja að þetta er ekki sami hluturinn. Ég er alveg hlutlaus og mér er drullu sama hvort við erum að breytast í fasistaríki eða bolsjevíkaríki. Ég trúi ekki á neinar ideológiur eða nein mennsk ríki, ég trúi á Guðsríkið. Ég trúi ekki á fyrirbærið valdstjórn eða lögregla. Þannig að ég hef enga skoðun á því hvort að, mér er drullu sama hvort að ég myndi, ef að við byggjum við Kínakommunisma þá myndi ég vera að fela allt sem ég er að segja á bakvið svona taoisma eða konfúsíisma, eitthvað, bara hann, eða bara tala kappastur. En mér er drullu sama hvort við búum í líkveldið eða kínakommunisma eða eitthvað annanisma. Þetta er allt sami í skíturinn. Ég hef engan áhuga á því, ef vakandi fólk er ekki stýrt af ismum úr hreyfingum. Raunverulega virku, frjálsu, dýnamísku fólki er ekki stýrt af neinum ismum. Við erum að breytast í bolsjevíkaríki með KGB. Manstu, þegar þeir tóku
þennan hóp þá sagði ég ekki neitt og þegar tóku þennan hóp þá sagði ég ekki neitt og þegar tóku þennan hóp þá sagði ég ekki neitt en þegar tóku mig þá var enginn eftir. En mér var alveg sama vegna þess að ég var engin ógn við valdakerfið.